Mogana wa ka tlhong ba o lokele le setšhaba sa hao ntate le bohle ba ga memetseng ntate ka jeno. Ntate ho utlwahala ditaba tse buduale se re hlaga re ba busuwa ba ba babedi ba feletse ke bophelo ntate ka mora go ba tshwarwa ke masola a Lesotho. Ya ntate o ka o bolela fela gona masola a fihlile neng motseng moo? Uga etala kala bobedi le ke yona ena e felang tatsile. Ebe o ka ba le kuru e fitang e tshweu. Ena le batho ba bane, ya le batho ba bane. O ka sala le mo kuru ya ba ga go ba amogele. Jare ha ke fika morene. Ke ne ke fitse tente ke tsa tempan ke tsa motagase batho ba mme ke kwa batho ba motagase. Nna le ke a ke fumana mo ba jare. Batho ba ga ke masile ke mafokisi. Jale ha ba botsa ona batho ba ba batla fana ba so go empa jale nna ka ba le kwao ke bona ile go ntate ba ba tsenya ba ka ba ja ni ke ka tsa dire ka sama na bone busi go la fika go itse di tsa ta kwa e tshwara ona mo di go di fitla lapeng la hao mogana wa ka se ska ga gaua ba ena ya tlama ntate wa ka o tshwarele fela mosutho mo ntlo di mahlogo ga ke a bobedi ga re la pele ntate wa ka ke tsena di go di fitla ka ga motse ntate ya ntate jale ke le a tse ke fuwa ma ka ke ba di tsa ga le ga na di go ya ja bona ha di fitla go tsa ke mo ha di sana sa hela go tsena we tala ba di jota ma ga di se di mo ga ya ntate jale di de ka mo ga na o fikela ta ti le na so bona ya ntate jale ke mona mo di ga u tsaoge itse kita matswabudi ba re dinka ba di sana mo ba di sang bana ba se re bua go se ba fuka so jale o ile ka bona jale ka u ka so to mo yana ha bona hale ha o se yo ka ka ni ke na dana ka ni ka ma pulsa na puti di ke ka ba ma ikwela jale ho to ha bona hale ma ne pa o ke di to ka la o yana o ke speak mo ni tsepo jale ho no bua ka mo wa musalmane yana ha ke ma ba na ku ka o ke o bona ma gona ma ba na sa go ka sala re yana ona ilaka a ba na bo tsepo jale ke ba to go bona la ngwe di se ba di matsonga masore jale ba tshwere ka tata le maso o ntate ya ntate morena yo reng o tshwere ke masole na ke morena mang ke mogana le sa bona maso fa mogana se ba ka sa go ba ka o fela tikulo na go ba go le na le tsene ngata jwale yana ke mogana se ba ha o fumana tlale o ka mofumadi o re masole a nkile morena mo motseng ka le reng wa dula ba sala mogana mo sala bona mo ga o se mo ba bona bona a ntse ta wa le sala ba ya ntate tsatsi le ke la bokae morena a le a tshwere ke masole ba tsamaya go fula bone di so ke sa la bo ya ntate ya ntate o ntate jwale o bolela mo ga so fumane gona morena o batla mo yena sa ke utlwa na ba ba ke ba bua ba ba ne ba ba yira di ya di ba ga ba ja ba utlwa go bua ka se pula hanta o ka o ke tshe ba le mo re mo jale hona le batho ba ntseng ba balela ditsela di ro ke bona he ba ja tlhabare ba utlwile go ntse go bua ka thunya mo ka o ntse o bua go taba e se mo mananga o tla teng o na tlola matlong a setšhaba ka bona o tlola mo ipadileng ile le mo go na o tlola le ba le mo o ntate ya ntate a moga mono ba tsamaya ka ena ba tsamaya ka ena go ntse di guru di nda na wena o le ga motse o tsaba morena le sa wana ba so bana le sethunya ke tsela o buda ba le sethunya se ile sa la matsong ha e fa ka ja ya le fa o ntate ya ntate o mola wa dunya o dumela morena motho o fika ba o fuya thunya o ya le fa la sethunya go a ke tsile mo o kala ke tsaba o ntate wa na le sethunya wa ka mo ga mo go a ntate wa ya go ka ro ba le pole fa ba le ka bona se ma tsoa mo ga ya le tsa ke tsela ta ta tlo wa ke ta ta e go tsa te tsa re tsile ta me so dati ya ntate ya ntate ha re bua yona o se mona o ile re banna ba ba mmono ba iphutile motseng mono ba ba le ya bohale ba sole sa Lesotho ba na sena se seno mo motseng mono na wena o le morena o re ha se ya o tlalehela ka boteng ba sona mo o le re felela ntate re teng go batla batho ba gona mona ba go belelang ka thunya
Leso banga ba toni fiba la botano ka farana ba pagan koloni hata rama mere bari pagire lele tolo yana se farane se tanyana hauna mutoba vile na wa baya na ba ni na mgene mane fela wali kuda na mgene hau sina batho na ne ba yetsa wa na wena o ile a itsibisa bona o le ga motsa sebaka seo re sebaka seo se budiseng ba hao anga ka itsa bona ba re ke bona se batho ba kopana le ba o ndade yanda o bone kang ke bone ka hore da ha ke sama mora tin ha ka ke mo ha ka bana a ufia hore a bona ba sa ntutile le re ka bona le ma ka bona wa batho ba ntshela nga mo di fela ba sa ntutile batho nna ona mbawa kana ka kopana le bona o ndade mosotho e motle metso ya rona e supile ka morago ga ya bobedi ha ba gona bulelang mona mo re teng ke mane mo twinki gogo ba halebese ke be re ya mo re matlalo ya gore banna ba ba timetse mono ka morago gore ba tshware ke masole a ba belela ba dithungetse semolao ndade ha re tswela pele re bua le wena o ya le se la ditlalo tsa mathombo tse reng batho ba babedi ba timetse ba ile ba tshwara ke sole mo hoba ka re tso sole se se le singile palo e kae ya banna o motso baba ra ru ka mole baba bona ke di nganta baba ra o ndade yana o itse o kutlile go amosalama ya ndade yanda bobedi bona bo ka jeno re seng go utlwa o thuki bafu mme le masole a ngotse re hlile ke bafu rua lo ndato waka motse mo phidisano ya rona le bona ke a mofuta o fentadi re qala ka wa pele mabitso a bona o ska ga bitso o tla tshwara ndato waka utlwa yanda yanda ha re qala ka wa pele fela ga le batho ba nna ke ba ntse batho ba ntse fela ga le monyena o dira ba di ditaba tsa fariki dilo tsa majena na na tsa sebedi tsa hore a ka tsilo le fela manga fariki yanda o la ka ba le ditaba tsa fariki ditaba tsa mofuta o fentadi tsa fariki go dira ba le fariki nya mera motungolo ga le fumana ya pe ile ngata ile ka thu yanda e lo go ya ka tshwara a bela lwa ka bohulu ba fariki yanda ngale nta ba tsero ba ngara di dinalana o kalefa ngale o tama kena a solife yanda o ndade e monyena ngale e monyena ke mo govera e ke tsira o mo fa a sena mabaka le batho ba bangata ka nne yanda fela jwale ha ke kgutla morago hanyane go enwa e ke buileng ka ena wa fariki dilo ngwane tsa o feta kwana o no ka etara o ile mogolwane wa hae le e mongwe wabo ba matha ka morago ka bantši ba tireng gore ba ka go nna ba tlisitse molaetsa go tlamoeleng jana ga ba ke ba emela ba be ba mpha sethunya ba ge motho yo o na fenkile ka lapeng ka mono a ba etsetsetsalagata bomme wa gae ka mono jale ka ga ne sentse ke ditsedine ke afrika borwa jale ka re ke fenka ke fika ke sesia maponeseng mono mapodisi yandade yanda jale ga e sa le go felela mono ka taba tseng tsa motho ena ke so utlwe ka taba tseng le banna ke batho ba lokileng ka nnete le batonga se batho ba dikgathatso ba ka thokologo fela ne mona o sefariki yanda ere ndate waka ha mpile teng ka ga motse jwele batho ba belela gore motho ena ba monkile matsong a ona ntse a phetse hantle ba lla ke ba fihle ba re hela re se re le teng morena jwelo ka re ile ga ba teng pejana ya ba go buisi empa ka yeno go tla go fa ditaba tse bodu kapa tse monate tsa go jwele letsholo la gona le atleile dithunya di teng di fumanwe go mpa o ile a tla ketso fela ba di ba bia gore motho e mongwe timetse di patisisong kapa diputsong tsena tse teng na a fitlhile masole motseng mo ka ba tšhe ka simela o se ka re ta di mo sa go ona ga ba nang ba ba jare ke ba bolela o fa le fitiri mo beni jare de masara ja wa bona mo beni jare se sa ma di jare ne nna ke se ke ba ta ma ta ti ya di kwa o mo beni o da wa ba kwa ba ma so pa ba ba ni jare ba bi chamo jare se fofane ka morago ba bitso ba le timo sa tsamaya jale ha se go a file ha bo ba fubang jale ba dinda jale le tsingane ya go ano ba di ke o ke mo tsone tshiwa
nke o ke motse mo maphedi jale ba ga marapane sefile sefane jale ke a gola o soka utlwa ditaba ka bao beng ba marapa o jale taba e ya mmakatsa ba ke bona o so fetotse mosebetsi wa sesole ka mokgwa o ka nna a sebetsana ka teng kgokgo ba mo rodi dingwaneng tse fitileng eya ntate ka selemo sa sekete gobong masole a jaka a rura e le motebantlwana moro a ja sebetsa mosebetsi o makgethe o phutwa dithunya moro ka mokgwa o motse e le se mokgwa ona o batho ba swang ba polwa jwale batho ba bangata ba ne ba sa ya ditenteng ba ne ba isa dithunya moreneng kapa maponeseng dila tsa bodiretswa ka mokgwa o potlakileng ka mokgwa o no neng o sebetsa bone jale gana kena o se o fetetse leano leano e felele seporofe re thusa morena wa ka bjelo ka le ba mobusi mono o a lutse setšhaba seno mo ntate gore na tlolo ya molao ke ya haketse o le kae ka gare o motse wa gago ntate go masola ka banga kena ka ga motse bjele ya ba a phutha banna ba ba belela ka dithunya ntse re le tele sa letho ntate hantle taba tsena di tla fapana ntate ha re di bua goba ka nako nngwe batho bana ba tla tsedisana le ka nthusa e be mongwe ka ge mo na le thunyane go tla etsala taba tse jalo ene ko ona o tla swa batho ba bangata ba ntse ba gola ka seoposele batho ba ntse ba lomana o ntse o tsedisana bo dingata jale nka o bona batho ba ka bana ba tla nna ba tse jalo jale mme nna tlolo ya molao e ke bonang ya tira gore mo ke a bosodi ba ditoni ntate dile ba mosalmane mme ona ke yona taba e tleng e le mpe ka go fetisisa ga e di ena ne tsebetsebe ya dintwa ga e yo ba gampho na ga o nagane gore bosodi bo ba ditonki e le bona bo memmeng sesole sa lesotho ba wele ka nna ba le teng batho ba utswa ba tlhometse sesole sa lesotho ntate ga e ba e le sona ga gona mogosi o ke utlwang se o etsamane mosalmane gogang batho ba na be go buang ka bona ke ba mona gokgo ba fela yena a ditong ke yona dila eso ka ba e tshetswa nothiso o ntate ntate yona setefike ya gola mangolo se ke a entse e ka nna ba ke bolo sobelemetse lekgaro la mangolo a pako ka motho ka mongwe latela gona teng ka dipeditang wa ga ntse re bua le wena ka morago ka mane o tlhalositse gore go no ile ba le sethunya se o fanang ka sona sepoleseng empa ba tla makala ga morago ga sethunya se ne se se batlwa go wena fela o ile a fana ka sona sepoleseng ntate go kila etsala jale go sona seo se ke buang ka sona sa motho ene ba nnele tsatsile ga ke ya republic ke mona mo nka etsala gore ebe nenneng ka mogasedi kapo motlhomotse le motsepedi ke moela ke letsetse ke lefodisile le lempotsa gona seka jele ka makala gona gantle go sebetswa wa mapoleseng fela jale ga ngata ka nako nngwe ga motho o ka sheba o tla tlhokomela gore dithunya tsena tse di diago o ntate di khutlela go sela di sa khutlela mo di le dikoa teng mapolesa a o no a file thunya se ke a go kae mapotisi a mapote o bjele wa makala ga se ba o letsa ba batla thunya sona seno se o ba fileng sona o ntate fela ke ne ke le koloi ya baeti ke matha ke kopile baeti ke fitlale ke ba neletsa sona ke khutla ke boela ka koloi morena wa ka ke e fumane ka sesoleng sa lesotho go na tshebetso ebile mofuta o feng ntate mo na batho ba timetseng ge ke e fumane fela ka ofisiri ka moo lona boemo ke bo feng ntate wa bua ntate le nna nka thaba golo ka taba tsena gantle fela ka tshita gona le tsa sone nka thaba golo ka ntse ka ga utlwa ka beng ba tsona e leng sesole ya le boa ntate gempa fela ge swabile ka bophelo ntate ke ntho e kgolo gagolo bona ba e sale ntate wa ka tatlhela bophelo ka bo yona fela ntate batlhankana ba go bongwa bane ntate ba ntseng ba le phaka lesi ba a le boa ntate go felelwa ke bophelo ka bona fela mosotho e motle ke taba e kgolo bona e bileng e tlisang le bodutu ka ga lelapa le tshiamo e ka renang ka ga lelapa le e fetsweng go sa natse gona motho o file a kula o file a le boemong bofeng jale ka godimo tsotlhe ga sa ile a shwa teng e le lefu le ya matsogo e boima go feta ka tsela eo motho ka usang ka teng re ke batleng ntate mothibikwane ile o fisa diphatlalatso ka moo ka re fefela gona tsamao ke di feng ka moo masola ntse a sebetsa ka moono bona momamedi moo mo le gona teng ge e buisanele kwano mogaleng le meja ke le bone mothibi ofising ya diphatlalatso kapa ofising ya diphatlalatso ya sesole sa naga ena ntate tlhompho e o lokele le wena ka botlhe o ileng teng ntate wa ka tlhele ba ka memetseng ka jeno
ntate Lengao ke hlomphe motlhophisi wa seyalemoya le momamedi ntate. Ditaba ke tsena tse hlahang ka go ba ha lebese ntate mo masola heno e kang a sebeditse ka mono a phutile ba ankile banna ba bararo jwale ba babedi bona ka tsele ba funtate. Ya ntate ha ke ya moela go bile le letsholo la sesole le bitswang Operation Heart Feast le tswelang pele sebakeng seo sa go ba ha lebese ka la bone bosiu. Leo sepheo sa lona e ne e le ho phutha dithunya tsohle tse matsohong a fosahetseng tseo bonahalang di sebediswa ho rinya setjhaba sa Basotho. Ho leka ho thibela boshodu bona ba diphoofolo bo atileng le ho tlisa kgotso le botsitso ntate eo ka ho bona hore morao tjena bophelo wa Basotho bo se ba hlolelwa lefu le sekgoka sethunya ba sena molato. Ntate le solo le gore le tswetse pele ntate. Ntate ke ntse ke amohela fela ho bile le tlaleho ofising ya diphatlalatso e bontshang gore letsholo lona leo ho bile le tafelo ya bophelo ya baahi ba babedi. Ke ntse ke hlalosa go tshwana fela ntate Lengao hore sesole sa Lesotho se na le melao eo se e tsamaisang letsatsi le letsatsi. Matsholo a sesole a na le melao eo e a tsamaisang. Hape ho na le tataiso ho tswa ho bolaodi ba sesole ba nako yohle nakong eo matsholo a jwalo a tswelang pele. Ke ka lebaka leo ka mora ho fumana tlaleho ya tahlelo ya bophelo bolaodi ba ya ho fela ke bophelo motlompi wa ya ho fela ke hore ya tahlelo ho sa e sa Lesotho ha re belle ka thoko ka yone fela de re la se tsa matsitseng a mangata ya ho fela ke bophelo. Ya ntate bolaodi ba sesole sa Lesotho ka thuso ya mafapha a amehang a molao ba ileng ba thakgola dipatlisiso tse keneletseng ka botebo moo ho tla bakwa hore na ho etsahetseng. Ke ka hona boemong bona ha o thakgotswe dipatlisiso ntate ofisi ya diphatlalatso tsa sesole e se e keke ya kena ditabeng tseo tse etsahetseng ka botebo e le ho dumella dipatlisiso tse jwalo hore di tswelle pele ntle ho fetiswa letho kapa hona ho di nepisa hobane dipatlisiso tseo le hlalositse hore di ama bolaodi ba sesole le mafapha a amehang mme di tla qetella di amme le setjhaba. Ka hona ho ntumelle ntate hore ha ke di beile hakana e tlente e ditlile hobane jwale re se re sita ho bua ka botebo ka tabela ke mpe e qetelle ditaba tsa ka hore morago wa mmuso le bolaodi ba sesole ntate ka matshwalo ana ha se ditlhokofatso kapa dipolao empa e le ho pholosa bophelo ba Mosotho e mong le e mong ka ho bonahala sethunya se seng molaong se matsohong a fosahetseng se ne se bapala bana Lesothong mme phutha dithunya tseo ka nnete bolaodi ba sesole bo entse boipiletso bo kgethehileng hore Basotho ba sebedisane le ditho tsa sesole ho phutha dithunya tse jwalo. Ntate ntate ho utlwahala hona mona morena Lesawana Masopha a ile a ba karolo ya bana ba tshwereng ntate mme re utlwile hore le yena o sa le kalafong o se petlele sa se hopotsa sa mfumane mahato mane na taba eo le yona ntate le Mothibi ke kwa re fa yona ya ile mo ha ntate yona ke se ho tswile tlalo yena ya tsebiso yena le fumana hona le taba e jalo ya e mong wa banna ba belelo ya kalafong ntate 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 na yena o tlile kwa mo wa gogo ba lebese a sa kuli a ntse a phela hantle ka po o etse ba ntse leng kae dipotso tseo ka fela le tse ding ntate le tsa bafu di tse tla arabwa ke tshibollo ya dipatlisiso tse seng di entswe ka mafapha a boletseng. Taba e re le hore na fela le fumane mo ke wa bolella mona ha jwale le hore na o fumane eng ha wa fumanwa eng e se tla ba taba tse tla simolwa ke dipatlisiso ka kakaretso hobane ho se ona le taba e tsa ke e tla hloka go jalo go ke dipatlisiso ntate ke le bone re le buile nako ya hao ntate le ka moso ntate wa ka ke mbe ka taba tsa ka ho tsiso eo e badileng
e na le mo e bontshang go na le ngwana a ntse ba tswa marang mona wa mane ha mokonyana mane serekeng sa Berea eo letsatsi le ka tsamang leo la bonele la bohlano le yena letsholo le tshwanang ka ntho tsa sesole ba ileng ba atleha e ba fumane setopo sa ngwana eo e se ile mofu ya ba ho bitswa dikudi tsa sesole di thusana ho tlatlantsha setopo seo ka letamong le yona ke kera ka botebo haholo ka yona hobane e se e le ho jwale ke mofu dipatliso le tsona ntse di tlameha ho di tswele pele ntate a ne re le buile haholo ka tlalo eno go fileng yona ngwaneno ga la ba kwa empa ha bo fumanwe ka jeno taba eno e bohlokwa haholo e tla ie matshidiso a nnete hore lapa la bontate le bohle ba bile le tswela mo ba tlang ntate ke a le bona dikgomo tseo